Ers cyn cof, mae rygbi wedi bod yn rhan annatod o DNA yn cenedl, yn sylfaen ddinewid o Gymreictod ac yn ddarn hanfodol o'n hunaniaeth. Mae'n anodd dychmygu siarad am chwaraeon yng Nghymru heb weld fflachiadau o'r bêl hirgron yn teithio dros gymoedd gwyrdd croesawgar i gyfeiliant Max Boyce. Mae rygbi a Chymru yn ôl y cyfryngau fel bara brith a menyn. Nid oes modd dychmygu yr un heb y llall. Yr un yw Cymru a'i champ. A chi'n ddisgrifio cefnogau rygbi mewn un gair? Dwl. Passionate. Snobs. Feddw. Passionate. Legend. I fucking love weights. Egged. Ond mae'r gyfundryn gyfoes, yr hen ffordd o fyw, nawr ar chwal. Once upon a time, we all want to be Gareth Edwards. Now we all want to be Gareth Bale. Yn ôl arolwg swyddogol, data caled di-ragfarn heb farn lleafrif hallt. Pêl-droed yw camp newydd Cymru. Football, yeah. Wel, rugby innit? Football. Rugby. Rugby. Football. Badminton. Yeah, of course it is. Ond beth sydd wedi chosi'r newid yma? You ask me a question, I'll answer you. Pam bod gymaint wedi troi i cefn ar y rhanbarthau? Mae'n shit am y regions yn un. Stadiwm y Principality a sicrwydd twrnamentau cyson am bucket hats, Stadiwm Caerdydd a gemau ansicr mewn gwledydd yng Nghysbell. Yw dyddiau rygbi yn prysydd y flannu? Allwn ni ddweud sicr mae pêl-droed yw prif gamp Cymru? Ein bosib i'r ddwy gamp fyw gyda'i gilydd? Felly pa fath o bobl sy'n dilyn y gêm genedlaethol? Mae'n wir i ddweud bod llwyddiant yn denu sylw, ac mae rhaid bod chi'n byw dan gragen i beidio bod yn ymwybodol o lwyddiannau tîm pêl-droed Cymru'n ddiweddar. Hiya, fi o Hansh. O ie, Hansh, dewch chi mewn. Ac fel yn siwti, mae'n wir i ddweud bod gweledigaeth yr FAW wedi dal dychymyg y genedl. Ac un person sy'n ganolog y llwyddiant yma yw Noel Mooney. Yeah, I'm guessing you're not allowed to touch that just in case they're bad luck, isn't it? Prif weithredwr yr FAW, a ges i gyfle gael sgwrs gyda fe cyn bod y garfan yn gadael am Qatar. As the head of the FAW, how does it feel to have royally pissed off the Welsh rugby establishment now that football is Wales' #1 sport? For us, we just concentrate on making football reach its full potential. So we're just happy that with football, that we can bring Cymru to the world. There'll be 5 billion pairs of eyes looking at us over the next few months, and it's great for the country, it's great for the nation going out into the world, with great pride in our culture, our language, our identity. With regards to rugby, I like rugby very much myself. I'm from Limerick in the west of Ireland, which is the home of Munster, so we just want everyone to do well for Cymru as a nation. But the same as tennis or basketball or whatever people want to play, we want a happier, healthier nation. So what's kind of responsible for the kind of astronomical rise? The game itself is pure gold because it's so easy to play. There are so many stars and history around the game that people just love football. But then with this country itself, and it goes back, as we know, to Gary Speed and to the history of that change that came from being mediocre in some ways and not successful to that switch in mindset to a group and an organisation, FAW, to see this spirit of fans. They've got their own spirit, their own culture, their own vibe. You can feel in villages you go all over the country that football is growing and growing, which is helped, I must say, by the success of the national teams. And when I say national teams, I don't just mean the men's team anymore, because our women's team have been absolutely fantastic. But it's no secret that the Welsh language plays a prominent part in your campaigns and everything that the FAW do. Was this a kind of a conscious choice? It's in our DNA. It's very much part of what we do. Over the last few days, we've agreed a new partnership with the National Centre for Learning, Cymraeg, which will take us to a new level. Because I think it's incumbent on us to honour the language, honour our culture, honour our music and our creativity, and for football to be at the front of that movement, which it clearly is, which is pride in what we are, which is an independent football nation. The sky's the limit. What does the future hold for Welsh football? With the mojo we have and with the trajectory we're on, we're unstoppable in growing the sport. This dragon here, this country that we're representing, over the next few years, we have to produce great things. This changing nation, this new emerging Cymru that really believes in itself. We want to be at the forefront of that. There is no excuses. There's no excuses for the players not to perform in Qatar. We've put the services in place for them. There's no excuses for our staff here. There's no excuses for our bodies, the area associations, the leagues. We have to make sure there's no excuses as to why that we can't be the best in what we do. We've got to qualify for the Women's Euro in 2025. We've got to build lots of pitches across the country. And there's just so many things to get at. We just don't have enough hours in the day, really. Thank you very much. It's amazing. Thank you so much. Smashed it fel Piers Morgan I hun.
O'n i'n edrych ymlaen I ddiosg yn siwt. Ond oedd hi'n ddiwrnod mawr yng Nghaerdydd gyda Cymru yn herio Seland Newydd. Tybed beth yw barn cefnogwyr rygbi am y shifft ma ym myd chwaraeon Cymru. Ac yno es I drwy'r gwynt a'r glaw i'w canol nhw I drio dal eu sylw. Ac nes I rili fynd I ymdrech tro hyn. Cytuno? Agree? No? Yeah, cytuno? Do you agree, lads? Behave? Na? Cytuno? What's Wales' #1 sport? Wales' #1 sport? Sa'n credu bod pobl yn deall y cwestiwn, neu sa'n credu bod nhw'n darllen. Wel, oedd y fanner yn swnio fel syniad da ar bapur. Ond ie, i'w chanol I. Wales! Wales! Tonight, tonight! Come on away! Esbydwr? Ie, ysbrydau. Helo! Be ydi prif gamp Cymru? Rugby, of course, rugby. Rugby. Farming. Farming. Really trick question. You're mugged off there, mate. Rugby banter! Os ti'n cyfalgu Cymru yn football rugby, mae pob yn peth. Rugby! Our national sport is rugby. Our #1 sport right now is football. Why is that? It's more popular. The FAW know what they're doing in terms of embracing the uniqueness of Welshness. Come on, £2 each! Yr un edrych yn gyfarwydd iawn. Out of 10, what would you rate the FAW? I think 10 out of 10. I think they're fantastic. Then the WRU? 5. Probably a 6th. 4. It's got to be a strong 3. Naught. And why is that? Embrace the Welshness, kind of separate themselves from the United Kingdom and be what we are, which is Welsh. Get rid of the 3 feathers. Roedd chi'n gwario ar tocyn? 95. I paid £105 for the £85 each. Takes a piss. Do you think ticket prices are too high? Yes. Do you think that the Welsh rugby game represents the working man anymore? No. Football has really embraced the working class to the point where people identify with football now rather than rugby. WRU money-making machine, isn't it? £40, we got a bargain. Bargain? Bargain! I didn't pay. I got them for free. I neges y WRU. Get your act together. Please gnewch y region yn well. Os ydyn nhw kits ba WRU, I'll have some for free. Yes. Bod yn y stadiwm a chi'n gwrando ar y cerddoriaeth. Mae fe jyst yn teimlo fel pêl-droed Americanaeth a dwi ddim yn meddwl dyw hwnna beth dyn ni eisiau o Gymru. Embrace the uniqueness of our identity. We are Welsh, we are unique, and people will really buy into it. And I feel like that's something the WRU haven't done for a while, and what the FAW have done. Focus on the grassroots. Unless you got the bottom of the pyramid right, you won't get the top right. Get back to the grassroots of the clubs and get proper businessmen in there. Care about local rugby? Or more money, more time? Both. Just Care. be professional. Be professional about the game. Saff I ddweud bod barn gref gan bawb. Sy'n dangos pwysigrwydd chwaraeon I Gymru. Neu bod ni'n meddwl bod ni'n gwybod bob dim am bopeth. Un elfen sydd ar ei gynydd yn y ddwy gamp yw gêm y merched. Bwriad yr FAW dyblu o niferoedd sy'n chwarae heddiw I 20,000 erbyn 2026. Un o'r clybiau sydd wedi gweld gwahaniaeth yw'r Titws Taff. Oedd rhai gweld os oedd y brwdfrydydd yna I gyrraedd y targed uchelgeisiol yma. Wel, unrhyw esgu sydd angos fy sgiliau. Sydd anaidd. Iawn. A fel mae social calendars pêl-droedwyr benywaidd dyddi yma, ond nhw lot rhy bysur I siarad dy fi, gan bod gêm bwysig yn digwydd yn noson hwnna, sef play-off cwpan y byd, Cymru yn erbyn Bosnia. Oedd rhaid I fi aros tan ar ôl y gêm wrth gwrs. Yn y cyfamser, ges I amser I harnesu fy Dylan Ebenezer mewnol. Mae 2 set sgorio. Standing by, Garmon. 3, 2, 1. Siom, cywilydd, methiant, dim dyna'r geiriau bryd dyddio I ddisgrifio perfformiad Cymru yn ei gêm yn erbyn Bosnia. Sut brofiad oedd e? Oedd yn briliant. Nath yn chwarae yn amazing. A mae'n grêt gweld oedd gymaint o blant yna, ond oedd nhw mor frwdfrydig, oedd yn clas. Mae yna lwyth mwy o bobl yn dod I wylio gemau Cymru merched. Ys faint chi wedi bod yn dilyn y tîm rhyngwladol? Dwi'n cofio mynd I ambell gem yn Newport I gefnogi nhw ac oedd do'na llawn llaw ohona ni. A mae'r cynnydd dros yr misoedd dwytha na. Wel, da ni'n torri record bob gem dydan. Chi'n credu bod llwyddiant y tîm dynion di helpu tîm y merched neu mae'r ddau beth I tyfu'n organig? Fi'n meddwl yn sicr bod y ffaith bod y dynion yn neud yn dda yn rhoi kind of lle i'r merched wedyn I lot o bobl ddod I wylio nhw hefyd. Dim ond cwpl o flynyddoedd yn ôl, ond nhw'n chwarae yn hen cytiau dynion. So mae'r ffaith bod nhw gyda'i hunain a'i enwau nhw. Mae pethau fel jyst yn golygu bod nhw yn gallu bod yn fwy hyderus yn nhw hunain a ni'n wedyn yn gallu bod yn hyderus yn nhw. Pam wnaethoch chi ddewis dilyn pêl-droed a chwarae pêl-droed? Pam dim rygbi?
Wel, pan o'n i'n llai, o ti'n cael chwarae rygbi. O, o'n i'n ti'n cael dewis, pêl-droed. Na, as in pan o ti'n fa, nath neb byth fod fel, ti'n moyn mynd i sesiwn rygbi? Ond jyst fel, na, ti'n ferch, paid. Bob gêm mae merched Cymru chwarae, mae record yn cael ei dorri gyda faint o bobl sy'n mynychu'r gem yma. Allen ni ddweud yn eitha sicr taw pêl-droed yw camp Cymru? Dwi'n meddwl mae jyst lot mwy cynhwysol na eitha rygbi, fel yn sôn gyda, fatha... Mae'n costio fatha 70 quid i fynd i watch o gem rygbi, sy'n ridiculous. Fatha, pwy sy'n gallu neud hynna bob weekend. Gemau fatha heddiw mae reit o cynna allan i ysgolion, just fatha, mae'n mor groesawgar. I ddechrau nhw'n gwneud popeth yn ddwyieithog, sy'n gret. Fi jyst yn meddwl mae'n teimlo lot mwy Cymreig. Cyn i gweld lot fwy o ddiddordeb yn eich tîm chi ers fatha llwyddiant y merched? Mae'n cynyddu sy'n gret. Nath Gemma Granger ddod i un o'n sesiynau training ni. So mae pethau fel fel mae wedyn gweld hi fan hyn, ti'n fel, cool, mae hi'n gwybod bod ni'n bodoli a mae'n gwybod bod ni'n chwarae pêl-droed jyst lawr fyna. A gafon ni'n neud gwersi Cymraeg iddyn nhw, so hynna'n ofnadwy yn neis. Maen nhw wastad efo diddordeb ac yn cynnig fatha eisiau dro draw i ffilmio ni ag ati. So fatha, mae'n neis bod nhw gymaint o diddordeb yna ni. Mae'n teimlo fatha teulu, dydy, fatha bod ni'n gallu bod mor uniongyrchol efo'r chwaraewyr a'r players. A da ni eisiau gweld nhw fama hynna fatha ar ser ydyn nhw. Mae jyst yn... Mae yna rhyw agosathrwydd mawr yna, dwi'n meddwl. Sut mae pethau ar lawr gwlad gyda'r clybiau rygbi llai? Is i draw i orllewin Cymru ar gyfer yr El Cardigo, sef Gwylano Dabereiron yn erbyn Cardis Aberteifi. A fel ydw i, o'n i'n awyddus iawn i helpu a gweld os allai greu ychydig o gynnyrf yn y dref a denu torri'r gêm. Helo, dych chi dod i'r gêm Abereiron Aberteifi? Oh, when? Yeah, is it? Yeah, well, to see you there. What time is that then? 2:30, I think. Okay. Helo, dych chi'n dod i'r gêm? Dwi'n ymlaen gen i heddi. Ie. Dod i'r gêm prawn ma? No, we're just at breakfast. Dych chi'n dod i'r gêm? Na. Dych chi'n gymasydd na? Dod i'r gêm prawn ma? Sa'n gwybod, ond dwli ar yr outfit. O, diolch yn fawr iawn. Dych chi am wylio'r gêm prawn ma? Aberteifi yn erbyn Ffistrasol. Dyn nhw, so Abereiron yn erbyn Aberteifi oedd hi? Gello ni Aberteifi 4-2 yn fe. Oedd y gêm di digwydd yn barod? Ffwtbol falle. Ffwtbol oedd fe? Rugby ti'n meddwl? Ie, ni siarad rygbi. Chi'n mynd i watcho'r gêm rygbi prawn ma? Na. Ni wastad yn meddwl taw marchnatoedd un o'r fy nghyfderau mawr i. Chi'n dod i'r gêm prawn ma? Oh no, sorry, we're just visiting. Sorry, na, I'm working. I'm so sorry. Okay. Dych chi am wylio'r gêm prawn ma? Wel, i di na, benda. Diolch yn fawr iawn i chi. Yes! Llwyddiant o'r diwedd. Ar ôl llosgi'r wylan, is i lan i'r clwb ar gyfer kick-off ble oedd brwydr El Cardigo yn myd ferwi. A dath kick-off roedd yn gyflym. Oedd ei bryd neu mwy o waith. Eisiau gael cyflym? Ie. Eisiau gael cyflym ynglyn â rygbi? Pwy sy'n mynd i ennill heddiw se? Abereiron le. Abereiron, siwr ddew. Dwi'n credu bod yr clwb ma'n hanfodol i'r gymuned leol. Ydy, mae'r clwb ma'n gret, mae fel teulu fach. Mae fe'n masif i Abereiron, mae'r following sydd dan i yn Abereiron, mae fe'n briliant. Mae'r cadw'r pentre efo'i gilydd a'r bobl efo'i gilydd. A dyna beth yw cefn gwlad. Sa'n ni'n dibynnu ar Gaerdydd, dwi'm yn gwybod sa'n ddim byd i gael. Cadw'r plant off y stryd yn dyfe? Eitha gwir. A fe'n cael yn y gymuned, a pan mae pethau mynd mlaen yn lleol, a grŵp o bobl da dan ni fan hyn i rhoi pethau mlaen i gwella pethau'r gymuned. A pam ti'n creu bod pobl yn dewis chwarae rygbi yn ytrach na pêl-droed? Pan well. Chwaraeon y gwlad yw e. Rhyw sport Cymru, rygbi neu pêl-droed? O, rugby, definite. Chi'n credu bod cynnau gemau rygbi lotri ddrud dyddi yma? Mae ddigon o job byw. Mae'n iawn i'r cwmnïon mawr, mae'r boes yma sy'n cael y free tickets. Eisiau edrych ar ôl y dîm bach sy'n isio. Ond wedyn, ges i'r alwad. Oh, fucking brilliant. Can I camera zoom in? Here we go. Just kick on then. I see. Diolch yn fawr. Brilliant. Day's been made, though. Live
ddim yn a seagull fucking outfit. Y glanna dath â hi, ac bod fi ddim yn deall pwrpas rolio yn y mwd ar ôl pêl sydd ddim yn bwys yn syth, oedd pawb i weld wedi joio. Ges i gyfle i siarad â un o swyddogion y clwb. Siwr ti dydyn? Golew, boi, golew. So nath i gêm? Eitha caled, rhaid hard i gweld y chwibad dwytha na. Pa mor bwysig yw'r clwb i'r ardal leol? Mae'n rhan bwysig iawn o'r gymuned. Mae fe'n hwb i pawb i ddod i cwrdd a ambell i disadwn. Mae lle mae'n bwngsan. Yn gweud y gwir yn fe. Os mae'n neis yw, byddai mor Gymreig? Ni'n treol hybu y gymuned gallu, so pob post ni'n rhoid ar Facebook. Mae'n ddwyieithog Gymraeg yn gyda wastad. Pa mor hawdd yw deni fod ar chwaraewyr i ymuno gyda'r clwb? So mae bach o struggle ar foment o rhoi dran tan 15 lan i'r ieuenctid. Fi'n credu ers Covid mae pethau wedi bod bach yn tuff. Mae pobl wedi ffindio pethau eraill yn neud. Mae'n rhai war y pêl-droed, mae bach o drop-off wedi bod. So ti'n gweld lot o'r bobl ifanc falle'n mynd tuag at y pêl-droed? Sa'n gweld pam lle nhw'n mynd llaw yn llaw, mae wastad y beth na o pêl-droed fydd rygbi. Sa'n gweld pam nhw'n ffili gweithio dy gilydd a fi'n credu gallu rygbi dysgu lot o ffordd mae'r FAW ar Cymru wedi cwbio'r gêm i nhw. Sa'n wedi bod lawr i'w tro gêm yn Cyrdydd, yn Gladwell, cos byddwn ni'n joio yn y plant i'r 3 blant mi. Sa'n wedi bod lawr o'l dro, jyst fi ffili ffordd o'r prysau tocne. Fi yn tempted i fynd lawr a nhw i tro pêl-droed, chos mae'r tickets yn 10-20 Ganto, calon y gymuned yw'r fatha'r clwb rygbi a falle. Ti'n gweld yna newid y fe'n 20 mlynedd? Mi'n gwybod bod lot o clybiau rhwng Cymru yn stryglan ar y foment. Mae'n i gyd yn pitro mewn basically os mae'n angen neud rhywbeth. Mae'n rhywun torri'r porfa, neud y llinellau, mae'n wastad gwaith neu yma. O'n i'n lwcus iawn fan hyn bod digon o pobl yn fodlon neud na. Yn ddibynnol iawn arno caredigrwydd pobl eraill, i bod yn onest. Be fes ti'n neud os y clwb yma ddim yn bodoli? Ti fas Primax o'n dim mesul ti'n gynnu, sa'n gwybod. Na, sa'n gwybod, mae wedi bod rhan mor fawr o bywyd fi, dros 20 mlynedd nawr. Diolch yn fawr iawn. Wel, dwi ddim yn ormod i ddweud bod gan bawb farn ar chwaraeon yng Nghymru. Unwaith eto, oedd hi'n bryd i wisgo'r siwt, ac oedd y moustache wneud fi edrych ychydig fel gwerthwr ceir ail awd dodgy. Ond i'n awyddus i fynd i lygad y ffynon. A roi ychydig o'r pwyntiau oedd ni wedi clywed ar fy nhaith i Geraint John, cyfarwyddwr cymunedol y WRU, i weld fel oedden nhw'n bwriadu adfer y sefyllfa. So lot o bobl na'n nabod y stadiwm yma fel Stadiwm Genedlaethol Cymru, ond yn ôl arolwg diweddar, mae camp Genedlaethol Cymru ddim yn cael ei chwarae fan hyn, yn anffodus. Be sy'n ei ddigwydd? Os ti'n edrych ar ôl hanes, mae mwy o pobl wedi chwarae pêl-droed trwy'r amser, so beth yn cael 70,000 o pobl fan hyn i edrych ar gêm, a fel disadwn diwetha erbyn ariannyn o dros 50,000. Mae pobl yn dod ma i fi, dim competition rhwng pêl-droed a rugby yw i ni, beth ni moyn pobl yn bod yn iach. Ond os mae pobl moyn chwarae pêl-droed, os mae pobl moyn nofio, os mae pobl moyn chwarae hoci, cricket, netball, mae lan iddyn nhw. So, ni wedi bod yn siarad efo lot o gefnogwyr pêl-droed, gefnogwyr rygbi, a lot o nhw'n sôn amdano llwyddiant FAW yn ymfalchio yn y iaith. Dych chi'n credu bod y WRU yn gwneud digon dros y iaith Gymraeg? Sa'n meddwl bod unrhyw un yn gwneud digon i gweud y gwir, mae rhaid ni gwella a mae rhaid ni wneud mwy yn Gymraeg. Falle bod pobl ddim yn gweld popeth ni'n wneud yn Gymraeg, a falle bai ni dilyn ni dangos falle mwy. Wythnos hyn neu wythnos nesaf bod person newydd yn mynd i dod mewn i'r undeb, gweithio yn yr adran Cymraeg i wneud yn siŵr bod popeth yn Cymraeg ac yn Saesneg, helpu'r chwaraewyr, helpu pobl sy'n gweithio yn yr adran hefyd i falle dysgu Cymraeg hefyd. Clwb rygbi yw calon lot o gymdeithasau o gwmpas Cymru. So be yw'r y prif bethau ydych chi'n neud er mwyn hybu'r clybiau yma? Ni'n dweud, gall y clwb i the hub of the community, os maen nhw'n gwneud sens, ond ni'n neud yn siŵr bod bechgyn a merched, pan nhw'n mynd mewn i'r clwb, maen nhw'n meddwl, dwi moyn bod ma, dwi moyn dod yn ôl ma, dwi'n gallu dod mwy o ffrindiau yna. Treol helpu nhw gyda grants, gyda arian i datblygu'r facilities yn y clwb. Mae wir i ddeud bod y niferoedd o bobl sy'n chwarae rygbi yn y grassroots yn cynyddu bob blwyddyn. Mae pobl wedi crybwyll, bod nhw ddim yn teimlo bod nhw'n cael digon o gefnogaeth. Ni'n mynd mas i'r clwbiau, mae pobl gyda ni yn bob ardal o'r gêm. Ni'n cael cyfarfod, mae'r clwbiau'n cael cyfarfod bob mis. Chans i siarad ynglyn â'r gêm, beth sy'n digwydd yn y gêm, beth arall maen nhw'n moyn y gêm. A ni'n treol roi y gwybodaeth na mas i'r clwbiau. Os ni ddim yn neud digon da, mae rhaid ni gwrando. Falle bydd rhaid ni edrych beth gallu neud i gwella. Chi'n sôn iechyd y gêm, a mae chi'n ddod lawr ar y penwythnos a chi'n gweld gymaint o gefnogaeth mae'r tîm Genedlaethol yn ei chael. Sut mae ailddenu pobl i fynd i wylio rhanbarthau? Mae pobl bod trwy ni'n Dwi'n meddwl ni'n siarad beth i'n glem, mae pobl yn siarad beth sydd ddim yn digwydd, beth sy'n wael yn y gêm, yn lle siarad beth, drych ar gêm, drych mor dda mae'r chwaraewyr,
So mae rhaid ni'n neud yn siŵr bod ni'n gweithio yn y gilydd, yr undeb, rhanbarthau, pobl sy'n mas na hefyd, yr ysgolion. Mae'n anodd, ond hefyd ni'n cael lot o pobl sy'n dod fan hyn i'r gêm. Oedden nhw gyd yn mynd mas i'r rhanbarthau dysadwn, falle bod nhw ddim, ond y peth bwysig i gofyn nhw beth maen nhw moyn i gweld ar eu dysadwn. Mae lot wedi crybwyll prisiau tycynnau, a beth sy'n gwneud Cymru mor unigryw a'i hanes rygbi nhw yw bod yn gêm dosbarth gweithiol. Ydy'r cysylltiad yna wedi cael ei golli nawr? Ni'n edrych ar hwnna yn strategaeth newydd, mae rhaid ni edrych. Bob amser mae Gymru chwarae. Dynion neu merched, ni moyn mor gwmyd o pobl. Ni'n gwybod bod Gymru ddim yn gwlad gyfoethog, falle newid rhai o'r tycynnau, prisiau ni'n neud, ond ni yn edrych ar fe. Mae'n tamau bach yn wahanol. Yr arian sy'n dod mewn fan hyn sy'n helpu tyfu'r gêm mas fyna. Sy'n helpu'r rhoi arian mewn i'r rhanbarthau hefyd. Os mae'r arian yn mynd lawr, mae'n rhaid ni'n meddwl beth ni ddim mynd i wneud. Lle fydd y gamp mewn 20 mlynedd? Be yw'r prif bethau allwch chi wneud er mwyn adennill statws rygbi fel camp Genedlaethol Cymru? Ti'n dweud ni ddim na, falle glai dweud ni yn na. Mae pobl yn meddwl yn wahanol. Os ti'n edrych faint o pobl sy'n dod mewn fan hyn, mae mwy o pobl dod i edrych y gêm rygbi na unrhyw beth. So, y peth bwysig i ni, wneud yn siŵr bod unrhyw un sy'n yng Nghymru gallu chwarae'r gêm ni. Dim cystadleuaeth yw e? Dwi ddim yn meddwl cystadleuaeth hyn. Ni'n wlad mor fath. Ni gyd moyn yr un peth. Ni'n gwybod bod y gêm yn tyfu ynglyn â'r gêm merched. Ni'n gobeithio bydd y tîm genedlaethol yn tîm merched ennill cwpan y byd. Ni'n moyn y dynion hefyd ennill cwpan y byd. Os ni'n gweithio yn y gilydd, bydd Gymru'n well, a pob adran o Gymru'n well hefyd, a falle bydd y wlad yn mwy iach. Brilliant. Dyna ni. Dyw treiliad amser nôl y sôn ddim yn un llinol. Mae'n debycach i dirwedd yn gwlad, yn un llaw cypau ecstatig a dyffrynoedd di-ben draw diflas. Falle bod yn cymariaeth i wneud fan hyn rhwng llwyddiant a phoblogrwydd yn campau cenedlaethol a thirwedd Cymru. Ond falle bod fi'n gorestyn y gymariaeth a swnio fel rhyw fardd twattlyd. Er hyn, mae rai cyfaddau bod ni'r Cymru, maint yn cenedl, di gwneud marc trawiadol ar lwyfan rhyngwladol mewn sawl camp. Am rhaid ymfalchio yn hyn. Mae pêl-droed y rygbi yn rhan anatod yn diwylliant a'n DNA. I un deimlo fel i fod yn llithro o ddwylo bobl oedd yn neud mor arbennig, mae yna dal lygedyn o obaith. Ond mae rhaid cofio, dyw byd y bêl-gron ddim yn berffaith chwaith. Mawredd y ffaith bod ni'n Qatar, ac yn debyg i rygbi, prin yw'r poblogrwydd sy'n treiddio lawr i'r cyngreiriau cenedlaethol. Mae pwysigrwydd y peli i iechyd, cymunedau, a'r ffaith bod cydraddoldeb rhyw yn cael ei ddatblygu yn araf bach werth ei ganmol. Ni'n wlad rhy fach i gymeryd ochrau ac ymladd yn erbyn ein gilydd. A fel y dad yn dweud wrth mi ddod oddi ar y cae, nid da lle gellir gwell. A cofio, mond gêm ydi o.